Ой, людзі добрыя, ці вы бачылі? Опять по телевизору комедия пачалася. Зараз у этих цементный маневр, видите ли, начинается. Зампремьера тут таке вылез такі, что аж рожа такая, что у экран не помещается, и пачынае нам, як дурням, на пальцах раскладывать, як яны, видите ли, экономику ратуюць. Тьфу, блядь, аж слухаць тошно. Слыхали, что ён нясець? Нелогично им, видишь ли, доляры куплять. Ну то пэўне нелогично, потому что баксов у вас у казне як кот наплакал. Усё на парады да на аўтазакі спустили. Раней яны усе так шчокі свае надувалі і казалі: «Мы валюту зарабатываем, мы экспортеры», а зараз хуяк — и нелогично. Зараз будем свой же цемент самыя сабе ўтрыдорага втюхивать, зато за родныя наши белорусские фантики. Вы только уявіце, что гэты Терехов чэша. Мол, должны были отдавать долги в 30-х годах, а пачнем уже отдавать у 26-м. Это ж якім трэба быць сказочным долбодятлом, каб гэта як победу выставлять. Это ўсё равно, что я сотку у кагосьці одолжу до зарплаты, а потом приду и скажу: «Слышь, баксов у меня нема, а дам-ка я табе тэраз пол-литрами самогона, но зато тэраз отдам». Мне же скажут: «Иди проспися», а у них это государственное решение. Яны ж заводы гэтыя цементные понастроили на китайские кредиты, миллиарды туды убухали, а тэраз сядзяць, блядь, и рэпу свою чешут. Цемент у наш за границей нахер никому не упал по такой цене. Вот они и решили: а давайте мы его своим мужикам у вёскі загоним. Няхай яны сараи строят, зато нам рубли нести будут. Угу, да-да-да. Нарастить поставки ў внутренний рынок, кажуць яны. Да вы, суки, цены хоть на гэты цемент то бачылі ці не? Я ў будаўляную карму зайшоў і подумал, что там пыль золотая валяется в этих ворках, а не цемент 500 марки. Яны, значит, решили так: ну, валюты нема? Ну и хер с ней. Минфин хоча есці? Ну дайте им рубли. Заводы ў долгах як у шелках? Пачынайце отдавать тэраз. А з якіх, цікава, это шышэй заводы отдавать то будуць, а? Правильно, з майго і твайго карману. Опять цену задзяруць, лінію сваю нарысуюць і будуць по телевизору кукарэкаць про импортозамещение. Вот попомните, дороженькие мои слова, к концу 26 года гэты цемент будзе каштаваць як икра заморская. Эх, яны это обязательства на нас перевесили и лыбятся себе довольные. Переводится белорусский рубль. Да хоть у фантики от цукерок переводите, коли у вас на заводах до сих пор оборудование на честном слове и мате держится. Пришел он, видите ли, делать. Сделал полные штаны радости, а нам тэраз гэты цемент хоть на хлеб намазывай, потому что строится на им, а ни якой зарплаты не хопіць. Трэба уже, мусі, выключать гэты цирк. Пойду лепей у соседа ворак цемента спизжу, пакуль ён у государственную стратегию не превратился. Один хер усё разворуют, так хоть отмостку у гаража залатаю. Усё, бывайте. Такие вот навіны.